laban nhtoi hta, tsawra ai nu wa hpung sha hte rau sha nna, nawku daw jau lu na matu chyeju hkying ten hkawhkang hpe lu la hta sha n-ga, Karai Kasang mungga hpe e htawn tsun lu na matu hkawhkang hpe lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe e nachying wa shakawn kungdawn mayu nngai. Lai wa sai shata 7 jan shata 2 kaw na anhte ga baw siri hku na sa taw nga i. Hkristu hta chyeju hte e anhte hkye hkrang la ai chyeju hpe anhte lu la saga hte maren, Hkristu a matu hkrung ai ngu hta, Hkristu a maga anhte tsap nna, anhte Hkristu a matu hkrung na matu mungga ni hpe e ga baw langai hpang langai anhte n-gun la lai wa saga ai. Ndai lai wa sai bat a shawng na bat hta e Hkristu a matu hkrung na matu anhte ga baw shaw let nna, anhte n-gun atsam la wa hta e, rai sa, Hkristu a matu anhte hkrung ai. Hkristu a matu gara hku hkrung na, kaning re ai ningpawt ninghpang lam hta e, anhte a prat hkrun lam hpe e gaw de nna, Hkristu a matu hkrung na ngu gaw, anhte a matu ga san lam kaba rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte kalang lang prat hkrun lam hpe e n dum shami ai na she anhte hkrung lai kau ai aten ni nga ai re. Teng ngang gaw, anhte a na shani shagu na asak hkrung hkawm sa lam gaw, anhte a prat labau ngu ai byin tai wa na lam hpe e anhte hkrang shala ni hkrai hka rai nga ai. Dai ni mi na nhtoi hta e Sara Maw San Awng ndai sha gaw tsap lu sa na n re ai. Ye ya, mana sha anhte yawn shawai n-gun la akyu hpyi dat de anhte rai nga ai ten hta e, masha a prat ladaw lam ni hpe e anhte tsun jahta byin ga ai. Dai ni mi na nhtoi hta e, dai zawn de shana ngai na matu ma ngam nga masha ni gaw galaw taw nga na hka re ai. Dai ahkying aten hta e Sara Maw San Awng ngu gaw kaning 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 re wa rai nga law ngu ai lam ni hpe e, labau ginshi ni sha mi hkai chyai rai na i, nye a ra rawng gawng kya lai wa lam ni hpe mung tsun ai mung nga na re ai. Ye, mai kaja lam ni hpe e, ye, tsamri tsamra tam la rai nna, tsun jahta chyai ahkying aten ni mung nga na sha rai nga ai. Rai yang gaw, anhte a na prat hkrun lam ngu wa, masha shagu gaw prat ngu ai, ye, ndai prat a na, ndai ku a ntsa gaw e, anhte hkrang shala taw ni hkrai she rai nga ai, ngu gaw, anhte kam shut shara nga nga ai. Rai yang gaw, anhte a na prat labau ni hpe e, Hkristu a matu hkrung ai, ngu ai lam hta e, anhte gara hku rai na wa, anhte a na prat hpe anhte gaw gap nga ga ta? Dai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe e, Hkristu a hta gaw gap ai lam ngu hku na, ga baw shatut mayu hku re ai. Ngai grai ra ai shawa mahkawn ni law law wa re ai. Shi a na prat hkrun lam a na e, mabyin masa lam ni, hkam sha lam ni, langai hte langai hta hkan nna, ra ai mahkawn ni gaw langai hte langai galai maw wa ai. Ya dai ni gaw anhte Hkristu hta gaw gap ai lam ngu ai lam hpe anhte myit n chyan shaw let nna, myit nga ai ten hta e, nye a myit kraw dung kata hta e pru wa ai shakawn mahkawn langai mi gaw, ngai kamsham ai ningpawt chyu sha, Yesu a sai hta dinghpring nga, shingbi shara ga gang nga, Yesu a mying sha gang nngai. Ngai lunghkrung grin, ntsa e tsap, ningpawt kaga gaw tsai bru shap shap she re ai. Ningpawt kaga ni gaw tsai bru shap shap she re ai. Mahkawn ka sara wa e grai jaw ai, ga si ga ngau hpe e lang tawn da hpe mu lu ai. Myi ga nhpaw ma tsun sai i, siri hku na anhte sa wa hta e, Hkristu hta chyeju hte hkye hkrang la ai lam hpe anhte hkam la saga. Dai hkam la ai lam hta Hkristu a matu anhte gara hku hkrung na, Hkristu a matu hkrung na anhte hkyen lajang nga ni? Hkristu ngu ai ngang dik ai ningpawt hta anhte prat hkrun lam hpe e n gaw gap tam ai rai yang, nu wa ni, mungkan na na ja la ai hka leng ni, marang kaba ni htu wa nna, anhte a prat ngu hpe madi katsi shangun ai hte nna, dai hka leng hta e mai shayawng kau hpe anhte dum ga. Ya teng lai wa sai bat hta e Japan mungdan gaw e, hka kaba wa rai na, e manu maka rai na, mare de hka ni lui shang wa ai ten ni hta e, ningpawt n ngang ai nta kachyi chyi sha law ni, hka li kasha langai mi zawn yawng ngaw wa hpe mu mada lu ai. Rai timung, foundation hpe e grai ngang hkra, shakya tawn da ai, shangang shakang tawn da ai, wa hpang htingnu ni ngam nga ma ai. Documentary ni hpe e yu wa ai ahkying aten ni hta, ndai engineering hte seng na, grau na gaw ndai Middle East kaw e skyscraper nga i, manu maka mu myaw tai maka le lamu wa hpang du ai lam ni hpe galaw wa ai hta e, nkau mi mau ai e. Kaning rai nna me, ning rai Dubai, Abu Dhabi ngu ai kanara kata kaw wa, ning rai nta ni shachyaw ma ai, ngu na yu wa ai ten hta e, shanhte gaw le ga npu e sung la ai zaibru sawng kata de htu baw shang wa. Dai Arabia zaibru sawng kata gaw hpa baw naw nga ta nga yang she, lungrawk lunghkrung ni nga. Dai zaibru sawng dai ni wa lunghkrung ntsa kaw byin taw zaibru sawng ni she re. Dai majaw dai lunghkrung woi grin ai ngang ai shara gaw shanhte htu baw wa nna, dai kaw kata kaw du hkra kungrit ni hpe lu jaw bang kau dat ai re yang she, ya dai ni e mungkan hta Tsaw Dinghtung ngu ai nta kaba ni hpe e, mai shachyaw hpe e, mu mada lu nga ai. Ngai mau ngwi langai hpe shawng hkai mayu ai. Kalang mi na nta ten hta e da, la lahkawng nga ma ai. Nta langai mi a lawk de shanhte rau sha shang wa rai di na, htingbaw htingra ni mari la rai na, dai gaw shara jahkrat na matu e shanhte manang ma re majaw, dai gaw nta shachyaw hpang ma ai da, lam sha di wora hkran dai hkran gaw shanhte nta shachyaw wa re dat hta e. La langai mi gaw, kalang ta du ai hte e, dai shi a na, htingbaw htingra hpe shawng atsawm seng kau rai di na, kalang ta kap kap rai na, nta shachyaw bang wa ai da. La langai mi bai rai jang gaw, a htu ai da, nan du kaw na seng di na wa, ga raw htu ma wa gaw, mut hkraw da. Shata mi na wa timung, hpa naw a htu nga di na, madu jan gaw ka-un wa e. Taw, htaw na, htingbu wa na manang wa pa naw manu maka nta ni hpe ma galaw shachyaw ngut sai mung, nang gaw ya du du me htu ngut taw, hkai wa dai ta, ngu she. Ni mi na nhtoi hta gaw shi manang wa nta dingshawt mung shang wa ai, shaloi she, rai sa ya chyawm gaw, ngai mai shachyaw hpang sai, ngu na tsun wa ai. Dai di na, wora wa manang wa nta dingshawt pa shang ai shaloi she, shi nta shachyaw hpang wa rai gaw, madu jan gaw ka-un ai e, a la nang nang daram ra nya ai ta, bawnu nan n rawng ai, e sha maw sa naw la tsun ja ja rai ga, ngai ka-un yu jang, bawnu n rawng ai ga, na magawn jaw jaw rai ga, dai nu mung dai hku she n rai sa taw. Num di gaw kalang ta yu ai hte kalang ta rawng mayu lang mayu rai hpung hpe n rai. Rai yang gaw, ni mi na nhtoi hta gaw dai na e, du wa hpa n tsun ai sha dai, tsawm mai na nta galaw shachyaw ngut ai na, tawng marang mi shanhte rawng wa dai di na nga rai nna, dai ni mi na nhtoi hta gaw mare hta wa she hkap rawt kaba wa sai ta lu. O kaba wa rai shi hta e. Ning wa ai, ning wa ai she rawt yu law, hka ni grai kaba wa mawt nga ai. Num e zim ngu yu law, hkai n ra law, hpa hkum tsang law. Shing ngu tsun nga yang she, dai shawng e grai lawan di na ngut mat ai nta wa hpe, hka leng ni a lapran hta swi rai na yawng lawm wa hpe mu rai shaloi, madu jan hpe ga lahkun sha tsun ai. Ningnu e, mungkan hta prat hkrun lam hpe pra ngu gaw, npawt hkri dun grai nhkyak ai yaw. Ya anyet ning rai na, ning rai hka leng lapran gaw ngwi let, pyaw let, simsa let lu yup ai ngu gaw, nta ndai hpe shachyaw ai ten hta, ngai gade daram sung hkra ngai htu da ai. Dai ngai sung hkra htu gaw, hpa baw hpe ngai tam a ta nga yang, ngang grin ai lungrawk ngu ai e, ndai hpe ngai tam ai majaw, ngai htu taw she re gaw, yu ya, nang simsa let nang lu yup sai n rai. Tsawra ai nu wa ni, Hkristu a matu anhte hkrung nga ai ahkying aten hta e, mungkan a hka leng ngu naw nga shi yaw. Dai zawn re aten hta e, Hkristu a matu hkrung nga ai ngu nang ngai anhte wa, Hkristu hta ngu ai ngang kang ai lungrawk ntsa anhte prat hkrun lam hpe n gaw gap da dam ai rai yang e, mungkan a na hka leng hta e, anhte yu yang gaw, i grai tsawm, nta shagu gaw maren sha rai na le dai, la lahkawng chyawm gap ai nta, ntsa lam yu dat yang gaw, maren sha gaw rai na re. Rai timung, npawt ngang ai nta gaw, matut na grin nga na re. Ndai nye a ga na nna, hkan galaw ai wa kadai mung, tinang a nta hpe lunghkrung ntsa e gap da ai hpaji rawng ai wa hte bung nga ai. Dai marang htu nna, hka tung wa ai hte nbung bung wa nna, dai nta hpe ahtu timung, lunghkrung ntsa e gaw da nga ai majaw, n kadawng daw lu ai. Ndai nye a ga na nna, n hkan galaw ai wa kadai mung, tinang a nta hpe e, zaibru jang e gaw gap da ai masha mawk hte bung nga ai. Dai marang htu nna, hka tung wa ai hte nbung bung wa nna, dai nta hpe wa ahtu wu ai rai nna, dai gaw kadawng daw mat ai. De a kadawng daw mat ai, de a kadawng daw mat ai gaw, nyawp rap rai nga ai. Dai Chyum laika ndai hpe e, lai wa sai lahkawng ning hta e ngai kalang mi ga baw ndai hpe mahta nna, kalang mi htawn lai wa sai re. Rai timung, dai gaw lawm ai, dai Chyum ga hpe sha gaw mahta na re, rai timung, dai ni bai htawn ai gaw, laga ga baw maga mi hku na i, dai gaw bai, anhte bai jawm n-gun la ga, ngu na ga saw mayu ai. Rai timung, ya dai ni na ga baw gaw, Hkristu hta gaw gap ai lam, ngu ai lam hpe e, anhte myit sawn sumru yu wa ai hta e, Hkristu gaw ndai mungga hpe hpa majaw tsun ai. Anhte Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 7 kaw na, daw kaji 24 kaw na 27 lapran hta e, rekawt galaw da lam hpe myit sha ngai hti mat wa re ai. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 5 kaw na 7 lapran anhte hti mat wa yang, Madu Yesu Hkristu gaw shi a sasana hkrun lam hpe hpang wa rai nna, shi a hpang hta masha wunawng wa hkan nang taw ai hta e, kalang mi gaw masha law law wa hpe e bum ntsa de shaga la nna, bum ntsa kaw e shinggyim sak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang a mungdan hpe myit mada nga nna, dai mungdan na sut sali wunli hpe hkam la na masha ni hku nna, asak hkawm sa lam hpe gaw gap nga ten hta e, hkan nang hkan sa ging ai lam hte e, nga da ging ai myit jasat hta tatut hkrang shapraw na lam ni hpe Madu Yesu Hkristu gaw sharin achyin mat wa ai lam ni law law hpe mu mada ai. Daw hkring ma ni shakrai na chyum ga gaw, anhte a lu ai tara rai nna, kaning re lam ni hpe daw tsun ra na ta, ngu ai lam ni hpe, kaning re lam ni hpe myit kaw tawn da ra ta, ngu hpe dai ni ma ni shingjawng na hkyen nga ma. Rai yang gaw, ya ndai Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 5 kaji 7 kaw, daw kaba 7 kaji 24 kaw na 27 lapran hpe anhte yu dat yang, ndai bum ntsa e hkaw maw wa ai lam a na, ganchyum ga hpungdim hpe e Madu Yesu Hkristu tsun ai rai ngu. Madu Yesu Hkristu shi atsawm chye ai. Shinggyim masha ni a na prat hkrun lam hta e mana ma e tsun byin ai. Htawma zawn zawn ai na, na yawng, na prau, na le nga e, na gaw na le, na yawng yawng maw wa, hpa tsun ai rai mung ga. Tsun gaw tsun ai, madat gaw madat, na gaw re wa law nga na, bawnu kata myit masin kau dung kata hta n aru yu ai sha e, re maw wa gaw na yawng nga e, yawng maw wa. Na prau kau mi bai, na prau prau gaw, na gaw na la hpe, bai myit jat ai wa hpe dinglai mat di na hpe, n re de bai du maw wa e, tsun yu gaw laga, masing sumhting da ging ai gaw myu mi, tatut hkrang sharawt yu ging ai gaw hpan mi, shi galaw maw wa gaw laga rai ma, na prau prau maw, na le le maw, nga chye. Dai majaw nang gaw e, Madu Yesu Hkristu tsun ai, ndai ni a ga na la nna, hkan nang ai wa gaw, hkan nang ai wa. Ya na ni anhte Hkristan ni a na asak hkrung sa lam hta dai rai nga. Ya Madu Yesu Hkristu na ga hpe gaw anhte na yawng, na prau, na le tsep kawp n mai di gaw ndai law. Nambat langai gaw dai ni nang ngai anhte hkye hkrang la hkrum ai ngu gaw anhte shawng na la ra nga re ai. Roma hpung masha ni gaw shagun ai laika dai hpe san jat tsun ma ta. Ya nang gaw e tsun taw nga gaw, Madu Yesu Hkristu gaw dinghpring ai ngu ai tsang hte e, dai hkye hkrang la ai chyeju hkrun lam hta anhte chye hkawm chye sa na matu, anhte hpe nang gaw e jahtum hku na ndai ga hpe tawn da ya na nga, ndai lam hpe tawn da ya. Ndai ga hpe ma Luka laika kaw ma shi kalang bai tsun ai. Luka laika kaw mung shi ndai lam hpe seng na shi atsawm sha na, shi kalang mi bai tsun tawn da lam hta Luka laika daw kaba 6, daw kaji 46 kaw na anhte hti maw wa yang, ndai ga hpe shi bai tsun ai. Ngai tsun ai hte maren, n hkan galaw myit dai mi, hpa rai nanhte ngai hpe Madu e, Madu e, ngu nna tsun nga myit ta? Dai hkrit ra ga re lu ya na gaw tsun ai. Ya anhte shinggyim masha ni a na prat hkrun lam hta gaw dai sha re. Kalala anhte kanu kawa tai ni, nang nye ga hpe ba n kam madat ai re yang, nang wa mung hkum ngu, nu mung hkum ngu nga, na tsun chye chye rai, dai shinggyim masha ni na tsun tsun ai. Ya na gaw Madu Yesu Hkristu dai tsun nga lu, shinggyim hkumhkrang hpe dagraw ai Madu Yesu tsun ai. Ngai tsun ai hte maren n hkan galaw myit dai mi, hpa rai nanhte ngai hpe Madu e, Madu e nga myit ta? Ngai hpang de sa nhtawm, nye a ga madat la nna, hkan galaw ai wa kadai mung, kaning re ai wa hte bung nga ai gaw, ngai nanhte hpe madun na made ai. Ndai ga hpe madat la nna hkan galaw ai wa gaw, kaning re hku de ta nga yang, dai wa gaw, wa hpang gaw yang, sung sung htu nna, lunghkrung ntsa e npawt gaw ai wa hte bung nga ai. Wa hpang gaw yang, wa hpang ngu hpe e htap langai lahkawng ai hpe anhte wa hpang nga kadai n tsun. N law htum gaw, e mare hpe chya nna mu mada ai shara hpe she anhte wa hpang nga i. Tsaw ai lam hpe, ya anhte prat ngu ai hpe, ndai dum nta wa hpang hte anhte shabung wa dan hta e, awng dang ai asak hkawm sa lam ngu, e hte le manang hta e baw langai mi hta gaw jan kra wa hpe she anhte gaw, anhte hta grau na ram nga, anhte hta grau na kung nga, anhte hta grau na yu mai ai ngu na anhte tsun ai rai. Ya na gaw tsun nga, wa hpang gaw yang da, ga hpe sung sung htu nna, lunghkrung ntsa e npawt gaw ai wa hte bung nga ai. Hka rawt hka tung wa yang, hka hkungla ni dai nta hpe ahtu adawt rai timung, ngang ngang kang kang gaw da ai majaw, dai hpe n shamawt lu ai. Ga na la nna n hkan galaw ai wa chyawm gaw, npawt n gaw ai sha n-ga, ga man hta wa hpang gaw ai wa hte bung nga ai. Hka hkungla ni dai nta hpe wa ahtu adawt nna, shaloi jang kadawng daw mat ai. Dai nta hten lun ai gaw kaba la nga ai. Luka laika tsi sara Luka ya na gaw bai, hpaji ninghkring wa rai nga, bai matsing sa. Madu a hpang hkan nang taw ni, law law a lam hpe shanhte mu wa gaw, nkau mi machyi makaw hkrum ai ten hta e, gan tsi shamai la na matu, Madu e, Madu e, nga sa di na, gan jahtau. Anhte yawng chye ga le, manggang kap ai ni marai shi ga, ja ji nga ne, ai, hkye la rit law, hkye la rit law, Meshiya hpe marawn jahtau. Dai kaw na marai langai sha bai wa, dai wa kadai rai ta nga, Samari masha ai bai rai. Dai rai yang, dai ni anhte Madu hta gaw gap ai gaw, prat hkrun lam a lam hpe anhte myit sawn sumru wa shaloi, anhte a na makam masham hkrun lam hpe bai myit sawn sumru yu na, ngai gaw Madu hpe e, hkam hpa lamyu mi e, kamhpa shara le, dai langai mi hku na anhte lang ai, shing n rai, nye a prat hkrun lam ngu hpe Madu hta e lunghkrung ngu ntsa hta gaw gap tawn da nna, dai hta e tsawm ai htap ai lam ni law law hpe shakya. Nta langai ngai hpe anhte yu dat ai dan hta, ntsa lam yu dat yang grai tsawm. Rai timung, foundation ngang ya mi mung gaw grai byin taw nga i, jahkring hkring byin taw nga, mabyin masang dai rai nga. Ntsa gaw lang ai arung arai ni mung gaw, laga she re gaw, i pat hte shatsawm yak tsawm law, ya hte anhte manam ni du re dan hta, Chicago mare na architecture tour nga na hkawm ai i. Nta ndai hpe lai wa sai 1920 gade ning hta e gap tawn da. Ndai wa 1800 gade ning hta gap hpang ai. Lang tawn da npawt nhpang wa ngang kang taw re, aw, ntsa de na gara hku shatsawm ai ngu gaw, i Donald Trump na gara hku gara hku hpa yang ngu gaw, dai hpe rai. Dai hte maren sha, tsawra ai nu wa ni, ya dai ni anhte myit sawn sumru yu ra hta, masha langai a na prat hpe life legacy nga i, prat hkrun lam hpe lani mi na hpe jahta na re. Sara Mawsan Awng nga tsun dan dai hte, nambat langai mu na ma, hpa baw hpe shawng mu na ta ngu hpe gaw, nye a nta ngu ai lam hpe ngai shatsawm da she rai nga. Oh, dai wa, dai wa, dai hku rai na, e, hpaji sharin na rai na, America kaw sa gan nga na dai, dai gaw nye prat na shatsawm da lam she rai. Npawt nhpang hpe gaw de tawn da lam hpe myit n sawn wa yang gaw, mungkan a dai hpe mahkawn hpa ai. Dai wa n re. Dai majaw ya dai ni anhte myit yu hpa lam gaw, ya na gaw e, Roma hpung masha ni gaw shangun dat ai laika gaw e, daw kaba 10 kaji 3 hta e, hpa baw tsun a ta nga yang, Karai Kasang a dinghpring ai lam hpe n chye n chyang ma ai rai nna, tinang a dinghpring ai lam hpe shagrin da na lam chyu chyam yu ma ai majaw, shanhte Karai Kasang a dinghpring ai lam npu e n taw ma ai. Kaning rai nme law, dinghpring ai kaw du lu mu ga, Hkristu gaw kamsham ai ni mahkra a matu mara, jep ai tara a jahtum tai ya sai. Tsun yu gaw, hpa baw rai ta nga, ya na gaw kasa Pawlu shi tsun nga, shi prat hkrun lam hpe npawt nhpang lam law law hta shi chyam yu nu ai. Tara shadik lu ai tsang nga yang, Hparishe tsang lu na shi du ga sai. Rai tim, shi jahtum shi myit wa hpa baw rai ta nga, Hkristu hta she rai nga ai. Prat hkrun lam ngu hpe Hkristu hta n gaw de rai yang, htani htana n htu n wai ai, ngarai lam de sa wa na lam gaw, shi matu grau na lam matu hpe rai taw ngu hpe shi tsawm chye. Dai majaw shi jahtum ga hta hpa baw tsun ai ta nga yang, dai jep ai tara a matu gaw Hkristu hta jahtum hku na shi saw. Hpa majaw, jep ai tara hku nga yang gaw, tinang a na ra rawng gawng kya lam hte seng ang ai hkungga hpe la sa nna, hkinjawng agyi wa gaw sa jahkum sutsup la ra. Dai lam mahkra na matu, kup tsup lu na matu, Hkristu gaw kalang hte sha na jahtum galaw kau da ya sai ngu hpe shi tsawm chye. Dai majaw, ndai jep ai tara hpe jahkum sutsup ya lu gaw, Hkristu sha re ngu hpe shi chye mat ai aten hta e, dai ntsa hta npawt hkridun shatai na matu, shi matut na ga saw taw nga ai. Shaloi kaning rai tsun na law, dai mungga gaw nang hte hkyep rai nga ai, dai gaw na a n-gup hte na a kraw lawang hta e rai nga ai. Yu, jep ai tara a matu jahtum rai mat ai Hkristu a lam hpe tsun hkai wa ai aten hta e, shi hpa baw tsun a ta nga yang, ngai gaw lam rai nga ai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai nga na, pahkam hkam let dai mungga hpe tsun nga wa na, lam a lam hpe shi tsun nga. Dai wa hpe yu yu sha nang hkap la dat du ta? Hkap la dat ai hte hpa baw rai ra na ta nga yang, dai hkap la tawn da ai mungga hpe, na a nten hte na a myit kraw lawang kata hta e, matsing zumhting da na kraw lawang e rai nga ai. Dai gaw anhte hkaw tsun dan ai kamsham ai hte seng ai mungga rai nga ai. Yesu gaw Madu rai nga ai nga nna, na a n-gup ga hte tsun gara nna, Karai Kasang gaw si mat ai ni kaw nna shi hpe hkrung sharawt la ai hpe, na a myit masin hta kamsham ai rai yang gaw, nang hkye hkrang la ai hkrum na rin dai. Kaning rai nme law, masha gaw dinghpring ai lu la hkra, myit masin hte kamsham nna, hkye hkrang la ai lu la hkra, n-gup hte tsun gara na nngai. Ya na gaw tsun dat ai lam asan sha rai nga. Anhte a na myit masin kraw dung kata hta e Hkristu a na mungga ngu ai lam hpe e matsing zumhting kata, anhte a na n-gup n-gau kaw na pru wa lam ni, dai mungga hpe hkrang shapraw ai reflection ni, ndai lam ni rai na matu, mungga ntsa e npawt nhpang di ai sanggawm sa lam hta, anhte gaw gap sharawt sa wa na matu, kasa Pawlu gaw ya na gaw Roma hpung masha ni gaw ga saw taw ai. Hpa majaw ndai hpe ga saw? Roma mare gaw dai ten na mare daju, mungkan a na hkyik sani hkyik sai gaw dai kaw nga, mungkan a na pyaw sani pyaw sai gaw dai kaw nga, mungkan a na chye sani chye sai gaw dai kaw nga, sut lu nga mai lam dai kaw re, agung alau lam dai kaw re. Dai zawn re na law la ai lam ni hta e, masha gaw priority nga e, prat hkrun lam ya, ya timung ya hkan e, Pastor Jeff Kring Kring mung ga htawk. What is your priority in your life? Madung dat na lam law law nga hta e, ndai mungga, myit masin kraw dung kata gaw bang tawn da, Yesu gaw hkye la ai wa re ngu ai lam hpe sakse hkam lu ai lam hpe e, hkrang shapraw ai lam hta prat hkrun lam hpe gaw gap sa wa na matu, dai ni anhte hpe tsun nga hku re. Ya gaw myit e anhte yu wa ai hta, gara hku gaw gap na, gaw gap na foundation lam hpe tsun wa ai hta, anhte dai ni sharin la na lam sum ai nga ma li ai. Dai langai mi hpa baw re ta nga yang, nambat langai hta e, prat tup jaw lup htani htana grin nga ai gaw gap ai lam a matu, npawt ngang ai lam ra nga ai. Ya nang gaw e, gaw gap wa ai ten hta e, mungkan hta anhte lawm mai masha hpan lahkawng nga ai lam hpe mu mada ai. Dai langai mi gaw hpa baw re ta nga yang hpe, hpaji rawng ai wa re ai da. Langai mi gaw angawk ai wa re nga ai. Ya ni mungga hta san sha tsun tawn da sai e, na la nna hkan galaw ai wa, hpaji rawng ai wa rai na re. Na la nna n hkan galaw ai wa, angawk ai wa rai na re ai. Dai ni nang ngai anhte a na asak n-gawm sa lam hta lata la lam mai lahkawng kaw e, hpaji rawng ai gaw lawm na i, angawk ai gaw lawm na i? Prat hkrun lam hpe asak 38 ning du hkra hkawm wa yu rai na, hpung a magam bungli hta ya dai ni gaw ngai 16 ning ngu ai tsang hta e hkawm nga ten rai nga ai. Dai ni du hkra ngai n na ga ai sakse hkam lam langai gaw, ka, dai mungga hta nau hkan di na law, ngai gai na matsan mat ai nga ngai n na ga ai. Mungga hta hkan hkrup di na ngai angawk mat ai nga, Yesu tsun ai ga hkan hkrup kau di na law nga na, ra rawng mat ai lam hpe sakse kadai n hkam nga ma ai. Yesu a matu majaw ngai tsai lu ai. Yesu a majaw ngai ning re ai masha nnan tai lu ai. Yesu a majaw anhte nta masha ni ning re na, rawt jat galu kaba wa rai nga ai. Madu hta sha n rai yang gaw law, dai ni chyawm ai gaw ngai ngut sai. Nye manang ni agung lau hte rawt rai na, dai shani rawt gyit majaw ma wa le ngai, wenyi kaw na shadum taw law, dai ni hkum sa u law, nga na tsun taw. Tsawra ai nu wa ni, dai ni nang ngai anhte prat hkrun lam hpe gaw gap ai ten hta, lata la na lam lahkawng sha nga ai, law law mung n nga. Dai kaw na nang ngai anhte hpaji rawng nna, Madu a mungga hta e prat hkrun lam hpe gaw gap na i? Shing n rai yang, Madu a ga hpe e, na gaw na la nna, yawng na hkrai re ta, yawng ya na gaw Madu tsun ai. Yawng gaw na hkrai re ai. Na la nna, dai hta n mat gaw gap kau ai majaw, mungkan a na agung alau ngu ai maru kaba ru wa ai ten hta e, yawng lawm mat ai gaw lawm na i ngu gaw, dai ni nang ngai anhte lata la lam rai nga ai. Dai majaw nambat langai hku na, prat tup jaw lup, htani htana n htup n mat ai sha, ngang rin nga na, prat ngu ai nta hpe gaw gap sa wa na matu gaw, dai Madu ngu ai ngang kang ai nta hta e, ngang kang ai lunghkrung hta e, anhte prat hkrun lam hpe e, gaw gap na matu grai na ahkyak nga ma li ai. Lahkawng hta e, htani htana prat tup jaw lup ngang kang taw ai nta ngu ai shagu gaw, maru ngu ai hpe e hkrung katup na na hta re nga ai. Maru ngu ai hpe e hkrung katup na na re. Dai ni, mungkan hta e, anhte yu wa ai hkying aten ni hta e, kalang lang anhte shadu ai she rai law, anhte asak n-gawm sa lam hta hkrung katup ai tsin-yam gaw, kaba dik htum ngu na sawn na masha hkrai re ai, mungkan masha shagu gaw. Prat hkrun lam hpe grai loi ai ngu na tsun ai masha, grai taw la, grai taw ai. Dai hpe ndai Yoba gaw, ya na madung nga Yoba jaw n re ai, shi ndai Yoba gaw mani sawt sawt hte rai la, shi mung tsun hkra i. Prat hkrun lam dai Yoba gaw mying hpe pyi shamying shut sai nga i, maw ya gaw na tsun hkra. Yoba hpa baw tsun na ta nga yang she, tsin-yam hkrum hkra na matu wa shangai wa i, nga hkra na shi myit la yu. Sahti kaba Yoba yawng, Yoba laika daw kaba 5 daw kaji 7 kaw hti dat yu dai lam hpe mu. Bai daw kaba 14 kaji 1 gaw hpa baw tsun a ta nga yang, numsha kaw na shangai wa ai ni yawng hte gaw, aprat kadun nna, ru yak ai hte hpring chyat ai lam hpe hkam sha ni hkrai re. Tsawra ai nu wa ni, sara gaw tsun yang gaw grai loi ai law, ndai Madu hta e gaw gap, Madu hta shingbyi e grai hkrak, rai timung hka, taw ya shi htawn taw nga wa pa naw, awaw waw, ali awaw hkrum nga le. Taw mungkan hta byin ai ana zinli ngu gaw, matsan ai ni a matu sha me n nga da gaw e. Hpaji n chye ai ni a matu, hpaji chye ai ni a matu nga na hpa mi, n masat tawn da. Mungkan a maru, yawng na ngai anhte hkrum kadup na nga re ai. Dai hta e ngai hku na hkam la lam langai mi nga, hpa baw rai ta nga yang, mungkan hta ngai chyeju shakawn dik htum gaw, manu maka hkum dik ai myit masin a hkam sha lam hpe jaw tawn da Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ma re. Dai hkam sha lam a majaw, agung alau ngu mung ngai kaw mai du ai, sakse hkam hpa lam mung pru ai, machyi ai aten nga ai majaw, ngai e hkam ja ai aten ngu hpe shakawn awlaw lu ai. Yak ai aten ngu nga ai majaw, pyaw ai aten ngu hpe anhte hkam sha lu ai. Yawn hkyen hkrum ai aten ngu nga ai majaw, kabu hkunlum hpa ngu hpe ngai chye hkam sha ai nga ai. Ya dai ni anhte ni hkawn htoi, chyinghkai kawa n nga ma dai majaw, grai na yawn taw nga na aten re ai. Shi mungkan a lam hpe ha yu dat ga gaw, ala, ngai kaw wa she hpa majaw i ndai zawn re ai. Awa hpe pa naw wa e ngu na ngai n lu tsun kau dat ai nga na, maroi nni byin na re ai. Ya na gaw anhte yu dat yu ga, ya anhte kawa n lu ma dai marai kahte nga, anhte law law rai nga. Ai jaw wa naw lu i chyeju a majaw, nu n lu ma dai ni gade law ai. Kahpu kanau n lu ma dai ni gade naw law ai. An nau ni la kasha marai mali nga ya, ngai ju hkrung sai re lu. Wa magang sai. Rai timung, ngang kang grin ai ngu ai, nta ngu ai hpe anhte gara pyi dan de shadawn na ta nga yang, mi tsun sai gaw, i Madu Yesu Hkristu a na mungga hta e tsun nga. Dai marang htu wa nna, madi katsi ra ai aten ni le, i, hka leng ni rawt hta wa, hka ni tung wa na, hka leng ni rawt hta wa, dai nta hpe wa htu dat ai shaloi, life foundation wa dai gaw sakse madun sai yaw. Nkau mi kachyi mi sha htawk di dat ra lu. Dai hpe jahpai di na, amyu myu rai maru marang galaw bang wa ni, grai law re lu. Rai timung ya, Chyum laika myit sha ngai tsun wa, Chyum lai Yoba e, kat jahtum jalai wat n shakri hkrai hkrai rai taw nga, aten hta shi hpa tsun ai. Ka, yi palawng ba n mai hpun sa gaw ye, dai shaloi shi hpa tsun ai. Ngai nu a hkritung wa na pru wa shaloi ma hpa nga tsun ai. Singhku krin she, na sutgan ni yawng ma sa, shi dai shi jaw na ai, shi bai la gaw hpa hkai n ra. Ngang kang grin ai ngu ai foundation gaw dai she dai nu wa ni. Anhte Marku a laika daw kaba 4 hpe anhte hti dat ai ten hta e, Madu Yesu a na sape ni e, Madu Yesu matsun ai majaw, nawng a wora hkran de rap ga nga rai nga re n rai? Dai she hpa baw hkrum ai, mungkan a maru, kai she kahprap gaw, Madu gaw, se se, hka li kata gaw yup taw ten hta, sape ni hpa baw tsun ai, hkye la rit law, hkye la rit law, gade marawn, ka, dai ram hka leng hta taw wa de, nang wa si masa hte hta yup nga lu, mau ai, sape ni shi hpe sa ting lu. Madu a matu hkrung na, Madu hta naw gaw gap taw ai ten hta, mungkan a maru na ngai anhte gaw du na re ai. Rai tim, dai zawn e du maw maw ne maru mi rai timung, ngai hpa n hkrit ai, hpa majaw, Madu hta re ai. Dai majaw, mana mungga hta pyi naw tsun ai i, ngai hkrung ai gaw, Hkristu a matu rai nga ai, si wa yang gaw, amyat nau re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte mungkan hpe naw hkawm sa nga ai hta, nye ni tsun tsun i, လောကဓံတရား, လောကရဲ့ဒဏ်, machyi makaw ana zinli, gumhpraw yak ai lam ni, ma ni a majaw hkrap ra myit pru i, amyu myu re mungkan a na, gumlau gumle anhte hpe sha machyi wa ni, law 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 nga ai. Rai timung, ding re lapran hta e, Madu hta hkrung ai rai yang ni, anhte hpa tsang ra ai. Mana ma tsun sai i, ငြိမ်သက်ခြင်း, ငြိမ်သက်ခြင်း, myit simsa lam ngu gaw, kabring kabrawng rai nga ai shara gaw, simsa lu hpe myit simsa lam ma. ငြိမ်သက်ခြင်း. Anhte Immanuela, anhte hte rau nga nga ai Madu a lam hpe anhte myit dat yang, shi a amying ningsang langai mi dai re ai. Ngwipyaw ai a Madu, simsa lam a daju rai nga ai. Simsa lam ngu hpe marit taw ni, nang ngai anhte ni gaw, kabring kabrawng rai nga ten hta, dai simsa lam a namchyim hpe kau na lu hkam sha ai. Dai namchyim dai gaw Madu sha jaw ya lu rai majaw, dai ni nang e kadai ma koi yen n lu ai ye. English ga si gaw hpa tsun a ta nga yang, "When there is a stable life, don't forget to expect there can be a storm." Dai ngwi pyaw simsa taw nga ai, ngu ai hpe ni rai timung, dai maw ru gaw nang kaw naw mai du nga ai. Rai timung, dai maw ru a majaw hkum kajawng taw nga ta? Maw ru hta nang hpe woi shalawt lu ai Madu naw nga ngu hpe, dum u, nga na, Chyum htai sara langai mi gaw, ga sadi jaw nga ai hku re. Jahtum hku na gaw, anhte myit dum ra ai gaw, anhte hta e htani htana n htum n mat ai, nta htingbu anhte naw lu ga ai re majaw, htani htana grin nga lu ai, ngu ai, ndai wa hpang ndai gaw mi tsun ai, maw ru ni a lapran hta naw ngang grin nga na nta langai mi a lam hpe anhte naw myit yu ra nga ai. Ya hte hkan ngai mungga hkyen taw rai shaloi, Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai, mana ma gaw tsun byin sai. Aga, mungkan a na hpan majang tawn da, shara mi gaw ha kwat di mi a, di gaw tsun ai, Indiana hkawk hkawk hkrak hkrak kai tsawm ai rai lu, Indiana la, kaga mungdaw ni hte shingdaw dat yang, mu tsawm ai shara ni kai lawk nga ai shi. Karai Kasang a na lata amu le i, gaw gap ai wa a na lam hpe ngai myit dum ai. Daram gaw gap ai wa, anhte hpe mungkan tsawm dik ai, Eden sun ta kaw bang ta, ning rai tsawm hta mungkan hta anhte hpe shanga tawn ta, dai hpan da ai Karai a lam hpe anhte myit dum. Aga, dai wa aga madat, mungkan masha ni, amyu myu rai shut hpyit tawt lai lam hpe galaw, Karai Kasang pyi myit htum hkra rai na i rai ta? E, n byin sa, n byin sa. Ndai ni hpe dai hku dat tawn na gaw n mai sai. Hkye hkrang la wa langai gaw ra sai ma na. Hkye hkrang la wa hpe rawt dat dat yang, apa, mungkan ga ntsa lata la ging ai bungli gai law kaw wa hpa wa na lak sama sa tai kun ngai gai mau re lu, Madu Yesu hpe. Majoi n re lu, it's not by accident yaw. Hpan tawn hpan da ai Karai Kasang a kasha wa tai ai wa, shinggyim hkumhkrang daw wa, lak sama shara da lu. Ngai gaw asan sha nan kam ai lu. Yu, Madu Yesu Hkristu 30 ning du hkra lak sama bungli galaw di, i nta masha ni hpe shi bau wa na re. Shi galaw wa ta sama amu ni lak sama shachyaw wa nta, shachyaw wa ai e, dum nta kaw na lang ai aru rai, kade tsawm htap ai ngu gaw, anhte n dang chye ga. Dai majaw, mana ma pyi naw htawn hkra, Yawhan a laika daw kaba 14 hpe tsun ai ten hta e, ngai wa nna nanhte a matu nga shara wa lajang da nna she, bai sa na ring ngai, nga na tsun ai wa. E, tsi sara wa tsun yang ngai nau pyi n kam na re la. Dai nta tsawm ai htap ai lam hpe la. Kaya gaw lak sama shara wa yaw. Petru ni, kai dingdun ja ni kam na re, o, Htawma zawn zawn na nau ai n kam hta wa kam na re. Hkau bawm yin sara nang na matu ngai nta wa shachyaw na nga yang ngai nau n kam ai, hpa majaw shi zingret ma dinghkran chye ret ai. Rai timung, ya nau Yesu yaw, lak sama tai wa wa, mungkan hta ma na ndai ram chye sama wa, ngai hpa kam shut shara nga. Nye matu ngai tsun ai yaw, ya ngai, ya dai ning lama si wa, 38 e, nye kasha maw san awng wa ai ten hta e, Patamya lungseng e lak sama, shi shachyaw lam e shi atsawm chye gaw, sape shi shachyaw tawn na, ala. Tsawra ai nu wa ni, n kam shut ga law. Dai ni nang ngai anhte madu ai nta, dai ni nang ngai anhte gaw gap taw nga ai nta hte shai nga ai. Gade daram ngwi pyaw simsa kabu gara lam hte kup tsup ai nta, ra n rawng ai i? Dai sumsing nta hpe Madu jaw da sai re wa. Dai sumsing nta hpe wa Madu sha na ni wa, dai ni nang ngai anhte prat da nta hpe Madu ngu ai wa hta anhte n gaw gap ging ai i? Mana ngai tsun byin ai. Ya gaw, anhte gaw dinghta mungkan ga ntsa nta hpe shagreng shakut ai rai nga. Sumsing nta hpe lu ai ngu hpe ginlut kau na hku lama rai dang ai rai yang, angawk ai masha ngu na tsun na hta lai na kaga n nga na re ai. Tsawra ai nu wa ni, matut na anhte shawng lam de jasat sa wa na re, Hkristu a matu hkrung na re. Hkrung wa ai ten hta e, ngang kang grin ai Madu hta e, anhte dinghta ga na nta ngu hpe naw gan shatsawm kau da ga. Dai shatsawm jahtap kau da ai lam hte gaw, mahkra hte gaw, Madu jaw ya na sumsing nta ngu ai na, kamhtaw a na npawt mu rai nga ai. Anhte gara hku sa na ga law. Yawhan a laika daw kaba 14 gaw asan ja tsun da ai, ngai gaw lam re ai. Tengman ai hte asak mung ngai rai nga ai. Anhte gaw dai tengman ai ngu ai lam hta e, anhte a nta wa hpang hpe n gaw gap tawn da rai yang, laru kaba ni du wa ai dan hta e, anhte nyawp rap ai tsang hta rai mat na re ai. Mahkawn langai mi hkawn na matu hkyen jang tawn da hku re. Myu yawng hpe hkai dan na mawng ngwi langai mi nga ai. E, dai mawng ngwi gaw, nang ngai anhte a na prat mawng ngwi hta mi ga hpaw kaw tsun lai wa hte maren, rai ra na sha rai nga ai. Kaning re mawng ngwi hpe wa, nu wa ni tsun na law. Nye a lam hpe wa ngai nau n tsun byin na re ngai shatup ai. Rai timung, ngai wa mat ai hpang, nye a lam hpe tsun nga na re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, tsawm ai, htap ai, prat a mawng ngwi ni hpe ngam nga ta ni matut na hkrai ya mu ga. Hkristu ngu ai ngang kang grin ai lunghkrung ntsa e, anhte a na prat hkrun lam hpe gaw gap nna, wa hpang gaw i tsaw dik ai prat ntsa hta e, mungkan hpe ninghtoi tai lu ni? Bum ntsa kaw na e, ninghtoi hpa she re na prat hkrun lam gaw, jum tai ninghtoi tai gaw i, hpyawng dan hpe shadun tawn da na mung hte kadai n kup tawn da ta? Anhte a ninghtoi ni gaw tsaw ai wa hpang ntsa kaw rai ra re majaw, dai tsaw dik ai wa hpang ni hpe Hkristu hte, Hkristu hta gaw gap lu na matu, anhte matut na n-gun ta ting let, matut na sa nna me e, tsawm ai htap ai mawng ngwi ni hpe e, htawm na masha ni hkai mu ga. Hkristu mai kaja ai ngu ai lam hta matut na de shata ting ga, nang ga saw let hpung dim yu ai, yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. Amen.